Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, kuv zoo siab uas nej tau tig rov qab los ntsib kuv nyob rau YouTube ntu no lossis lub sij hawm thiab. Hnub no kuv ho yuav coj peb rov qab mus mloog kuv yawm txiv Npuag Hwm Hawj nyob zos Phu Ngus, nroog Mees Hum, xeev Xais Xoom Npus. Nws ho yuav rov qab los mus qhia rau peb txog ntawm txoj kev uas yuav tso plig seb peb ho yuav npaj li cas thiab yuav ua li cas no rau peb sawv daws tau kawm thiab tau mloog tsuas mus ntxiv. Caw sawv daws los mloog tau. Qhov no kuv yog ib niag laus, lawv tej me nyuam lawv yuav xav kom qhia me ntsis dab qhuas, tab sis thov txim na kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg nyob qab ntuj khwb, txawv teb chaws los yog teb chaws Nplog los yog teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj, ua rau nej os. Luag tus txawj tus ntse, luag tub txawj tub ntse muaj coob muaj ntau, thoob qab ntuj nyob rau saum ua no YouTube. Tab sis kuv mas kuv tsis yog yuav hais kom kev txawj kev ntse rau teb rau chaw os. Hais no yog hais rau tej me tub me nyuam kawm tseg xwb. Tej me tub me nyuam tsis paub tab hnov xaiv, lawv tsis paub ib qho kev cai dab qhuas, kawm cia. Lawv tej me nyuam lawv thaum twg lawv nco kuv, tsis muaj kuv lawm, lawv yuav muab qheb los xyuas. Thov txim kwv tij neej tsa txhua txhua tus na, txawj hais tshaj plaws thiab zaj tshooj txiv xaiv mas cov teb chaws nyob Meskas. Tab sis kuv ho muaj ib qho, yog kuv cov me nyuam, me tub me nyuam txhua leej txhua tus lawv xav yuav cia thiab. Kuv thov txim nej, hais rau cov tsis paub xwb os, nej cov nej paub lawm nej tsis mloog los tsis ua cas na, tsis hais rau nej mloog thiab. Tus xav mloog los kuj khaws mloog, tsis xav mloog los nej txhob xav txoj twg nej zam txim rau kuv thiab na. Na kuv yog ib tug laus muaj muaj hnub nyoog lawm tab sis kuv muaj muaj me tub me nyuam, muaj tej tub tej ntxhais, tej ntxhais tej vauv sawv daws, lawv tsis paub lawv xav kom kawm cia no. Qhov no mus mas yog dab qhuas dab tsi? Dab qhuas yog lawv kauj plig. Yuav hais txog fab ntawm ib tug laus no qaug lawm, yuav muab coj los tso kauj, lawv hais tias yuav daws kauj plig, daws kauj vab kauj le no. Thaum pib lub hauv paus mas pib li no na. Hnub no lawv hais tias yuav tso plig na, tso tus no plig os, tus laus no mus ntev niaj ntau xyoo lawm ces tso plig no mas ib txhia Hmoob mas lawv li mas puv tsug xwb lawv tso lawm, peb caj peb ces no mas peb xi, yog peb xi lawm no txawm yog tsheej xyoo los xij, xyoo ob peb xyoos los yog koj npaj tsis tau ces tsis tso los kuj tsis ua cas na. Ho muaj ib txhia mas lawv puv tsug xwb lawv tso, lawv hais tias tsis ua li mas nyob tsam Looj Koob no mas ib txhia Hmoob mas nws tsis sib thooj na, nyias muaj nyias ib yam. Kuv yam mas kuv piav raws li kuv yam kuv kheev ua, kuv yog ib tug coj dab. Lub kauj plig no mas koj yuav npaj li cas? Hnub no yog koj npaj ces rov mus raws cov tub ncig qub rov qab tuaj, raws txiv qeej tu siav, raws kav xwm, raws txiv cuab tsav rov qab tuaj tuav diav, raws tshwj kab rov tuaj ua zaub, raws niam ua mov rov tuaj ua mov. Koj tuav ib txaum ncuav, ua ib txaum ncuav nplaum, koj nrhiav ib tug npua daws kauj, ib tug npua txiv qab kaug. Peb caj peb ces no mas muaj txiv qab kaug na. Ces thaum koj npaj tau li no lauj, tus txiv coj dab mas tuaj ntuas qhauv. Thaum npaj tau li no tuaj ces hu tuaj txog rau hauv tsev ces hu tuaj thaum noj hmo tag yuav tsaus ntuj ib chim li 7 moo 8 moo tsaus ntuj ces koj mam muab cov tub ncig los txis, muab los pom tshav ntuj ces ib khuj no mas ib rag cawv, ib leeg ib rag cawv, ib leeg ib lub ncuav ces koj tias hnub qab nram ntsis los hais tias qauv lwj qauv tswv, niag tuag nrog ntag dab ntag qhuas, ntseg laug puav tas ncej txawb mog. Nim no niam nkauj plig los yog txiv nraug teej plig ua caij ua nyoog rov qab los pheej phiaj los daws kauj vab kaug le. Luag hais tias peb xyom cuab tsis pom qab thov zog los tias thov koj tuaj nrog ntag dab ntag qhuas, ntseg laug puav tas ncej txawb hnub qab nram ntsis. Peb tej kwv tij txiv tub txawj ua neej ces kab phaj tus ntxuag ua koj tsaug, tsis txawj ua neej ces koj tus txiaj tus ntsig ces yuav nrauj txiag nrauj ntsig ua nag tshoob nag tshia yaj. Koj ua lawv tsaug li no txhua txhua tus, ua txij ntawm tus txiv taw kev los txog ntawm tus niam ua mov ces tag li. Ces peb caj peb ces no mas yog hais tias ntaus nyuj hu muam phauj txiv dab laug no mas nws muaj lub txaj. Tawm tom lub rooj vag los, lub rooj vag dev los mas nce lub txaj. Yog hais tias tsis ntaus nyuj, tsis muaj muam phauj txiv dab laug no mas kuj tsis muaj lub txaj na, tsuas tawm lub rooj vag ces los mus tsev xwb. Yog hais tias muaj lub txaj lawm no mas koj paub hais tias lub kauj plig no loj lauj, yog muaj hauv qhua txooj thiab muaj phoj txiv dab laug txhua kab txhua kev lawm lauj. Hmo ntawd koj thov cov tub ncig tag mas koj yuav thov plaub tug tuav kauj thiab, tuav txaj, tus nqa kauj no muaj nws, ces plaub tug no tuav txaj mas lawv yuav ib tug qhua nrog thiab. Ces lawv tuav txaj thaum sij hawm uas qaib qua lag the ces tos lub kauj los ces tos los tom lub rooj vag ces tawm tau los ces nce saum lub txaj. Nce rau saum lub txaj ces lawv mam li, yog tus txiv neej no ces noj cuaj zeeg, yog tus poj niam no ces noj xya zeeg. Cuaj zeeg no ces haus cuaj khob cawv na, plaub leeg ntawd mas ib leeg raug cuaj khob cawv, haus cuaj lwm, tsib ncig mus plaub ncig rov. Yog tus poj niam no mas nws ua no plaub ncig rov ces peb ncig rov ces plaub ncig mus peb ncig rov xwb no ces yog xya ncig os. Tus txiv neej mas yog tsib ncig mus plaub ncig los yog cuaj ncig. Noj qhov ntawd tas lawv muaj lawv zaj qeej thiab os, muaj zaj qeej ua no lawv hais tias nce txaj, zaj qeej fiv kauj nws muaj nws na, zaj no nce txaj nws muaj nws. Tag lawm lauj ces lawv mam tshuab qhov fiv los mus tsev. Fiv los mus tsev ces coj los txog ntawm ntug cub, coj los txog lawv coj lwm qab cub cuaj ncig thiab. Yog tus txiv neej yog cuaj ncig, tus poj niam yog xya ncig los ncig qab cub ces tus txiv qeej ua ntej, chaw kiag tus ncej nruag ces mus lwm qab cub cuaj ncig ces muab txob nram qab cub. Txob nram qab cub ces tus txiv caj dab los tuav peb txog cawv. Tuav peb txog cawv ces lawv hais tias los txog ntawm ntug cub ces noj mov nej txiag. Lawv nrhiav ib nyuag qhov qub zaub coj los laig tag no ces lawv hais tias, ces ib khob cawv rau tias, neb ob tug txiv qeej, neb tshuab zaj mov nej txiag. Ces lawv cov tub cov kiv lawv tias, peb xav kom muaj zaj nkauj qab cub no ces thaum ntawd lawv mam nrhiav ib tug txiv nkauj qab cub coj los phim zaj qeej mov nej txiag. Ces tshuab tag zaj qeej mov nej txiag ces tag zaj nkauj, tag zaj nkauj qab cub ces lawv mam tshuab zaj fiv kauj. Fiv kauj ces fiv rau pem hauv plag, tshuab zaj fiv kauj tag rau pem ces fiv kauj rau dab qhuas nce ntxhee lauj. Tus txiv caj dab los tuav peb txog cawv rau ces mam mus ntes npua los. Mus ntes npua los ces ntes tus tso kauj los ntawg tas ces mam mus ntes tus uas no txiv qab kaug coj los ntawg, ntawg tom qab tus txiv qab kaug mas txawm me me los tau na, txawm luaj caj npab xwb los tsuas yog tus npua plaub txhais tes tes. Ho tus tso kauj no mas lawv tej laus mas lawv hais tias me kawg nkaus mas yog plaub taus, loj mas yog rau taus na. Mas muaj tub txib tub txuas, muaj txiv qeej txiv nruas. Ho kwv tij neej tsa, tej ntxhais tej vauv tej ntxheeb tej ze lawv yuav tuaj zov kom ho tau zaub noj ob pluag no na. Ces muab mas nim no muab los tua tag ces coj los tseev ces tus uas nim no tso kauj ces lawv muab nplawv npluav rau tom yiav xwb. Nplawv npluav tom yiav ces faib nqaij qeeg rau txiv qeej tag ces thiab nqaij nkauj rau cov txiv nkauj tag ces luag tsuas los muab ib dag los laig xwb. Luag hais tias daws kauj vab kaug le, luag tias noj daws kauj vab haus daws kauj le, daws kauj vab kaug ncau, cev sib yiag taw sib yug li tau kev mus cuag poj cuag pw, luag laig no xwb os. Ho lawv noj mov tag noj tshais tas mas lawv mam tias no mas muab txiv qab kaug los rau. Ces lawv tus poj niam yog xya txim thiab os, tus txiv neej yog cuaj txim. Peb caj peb ces no mas hais rau nej os kwv tij neej tsa peb cov Hmoob Hawj liab ntxawg liab tij, qab teb qaum teb, xyov nej ua li cas tab sis kuv li mas kuv tseem yog tus uas nim no coj li qhov qub thaum tej laus qhia tsis tau txias li na. Tus txiv neej mas yog cuaj txig ces cuaj txig ces koj rau ces muab tus npua los ces koj rau lub nrob ua ntej. Txiav lub nrob ces rau ua ntej os, cuaj txig cuaj daig os. Txiav lub nrob ces mam mus lub plawv ces mam mus siab, mus siab mus ntsws ces mam mus raum, mus raum ces mam mus tus po, mus tus po ces mam mus lub plab, lub plab ces mam hnyuv dawb hnyuv dub. Tag cov kheej na ces rov los txiav lub taub ntsws. Txiav lub taub ntsws ua ib txig ces muab lub taub hau zaig ua plaub ntus, ces tev sab xis ua ntej os. Tev sab xis ua ntej mas tev luag tev xis quas laug no ces tev sab xis ua ntej mas tev sab laug lawv qab. Ua lwm yam mas ua dab roog ua ub no mas peb ua dab roog mas yeej sab laug ua ntej os, tab sis nyuj dab thiab ua kauj plig txim qab kaug no mas lawv ua sab xis ua ntej xwb na. Ces koj tev ntawd tag ces mam li los los ces tes taw los rau tus nplaig. rau tus nplaig tas ces mas los rau ua no cov tes taw. Yog koj lov cov tes taw, yog tes taw no mas muaj ib txhais no muaj ob yam. Yog koj lov yam sab xis thawj ntu, ob txhais ntawd rau ua ntej, ob txhis ua ntej, ces lov ob txhais ko taw thawj ob ntu ces plaub txhis os. Ces rov los lov ob txhais tes qub ces puav leej yog sab xis ua ntej os. Lov ob txhais luj tshib ntawd rau ces twb rau txhis na. Ces lov ob txhais ntawd twb tias xya yim cuaj, xya yim na, ces lov tus twg rau npog nkaus cuaj txhis na. Yog tus poj niam no mas lawv lov txhais tes mas lov ob ntus xwb, txhais taw mas lov ib ntus xwb na, ces muab tus twg npog ces xya txhis na. Kom sawv daws cwj zoo qhov no, khawb nai ces rau li kuv ntawd xwb mas na. Ces lawv mam los laig dab, ces tus txiv coj dab mam los laig os. Tus txiv coj dab mam los taw dab ces mam nrhiav ob tug, ib tug laig cawv ib tug laig hno. Ces tus txiv qeej mam los tshuab zaj qeej uas lawv hais tias zaj qeej txim qab kaug no mas peb caj peb ces no mas txim qab kaug mas lawv tshuab hais tias, tes tes leev ntsuj qas hlob nraug qas plis ua txiab kom kwv kom tij tib pem lauj. Ua txoj ces dhau pem zus tuaj pem toj, ua txoj dej dhau tsis zus tuaj ntawd ib. Yuav mus coj lawv ntsuj qas plis kom yuav mus coj lawv peb txheej peb tig txwv zeej yuav noj txhij. Ntsuj qas hlob nraug qas plis yuav mus coj peb txheej peb tig txwv kooj noj haus txhua. Yuav noj txhij yuav nce ntxhee, yuav noj txhij yuav nce txiv ib sub no na. Zaj qeej mas tshuab li no. Ces tshuab li qub xwb tiag ces Coom Kuaj tus txiv taw dab nws taw dab Coom Kuaj tag, tag ces zaj qeej ces xaus xwb, tag lauj, tag txim qab kaug lauj. Yav ntawd tod ces yog lawv hais tias muaj hlawv ntawv pom, muaj nkauj hlawv ntawv, lawv muaj ntaub muaj ntawv ces hlawv ntawv ces hlawv ntawv tag rau ces dov kauj xwb las. Ces noj su ces tsis muaj dab tsi ces txiv coj dab los rau dej rau cev ces lawv rau dej rau cev, thaum yuav mus mas lawv rau hais tias noj rau kev tshab haus rau kev nqhis, noj daws kauj vab haus daws kauj lej, noj khwb rwg khaub haus khwb rwg tais. Koj yuav mus koj vaj koj tse, ntsuam koj tsis xwv koj vaj koj tse, kaj koj ntuj rau peb ntuj os. Noj khwb rwg khaub haus khwb rwg tais no yog kom tus txiv ntawd khwb mus xwb os. Peb txog peb txuas koj cawv no ces lais li xwb ntag. Lais li xwb ces lawv los tshuab zaj qeej hiv kauj do kauj. Lawv tshuab zaj qeej hlawv ntawv tag ces tshuab hiv kauj ces, hiv kauj ces lawv coj lub kauj mus dov, ces tus nqa kauj, tej laus mas lawv ua li no, tus txiv coj dab mas nqa ib hwj cawv mus txog tom lub rooj vag chaw rov qab mus dov tom qhov quaj tos ntag, chaw kiag rooj vag rov qab rau tod ces lawv tias, yus ua txoj cai yus tias ua peb txog cawv rau koj noj khwb rwg khaub khwb rwg tais no tas ces yus tias koj mus koj vaj koj tse no. Thaum ntawd yus ntaus tus kuam mas tus txiv ntawd mas yus ntaus vab, tab sis dhau ntawd tas ces tus nqa kauj ces nws ua peb txog cawv ces nws tsis ntaus hau os, nws ntaus nraum zoov na, nws tsis ntaus hau vab na, nws muab lub tsho yaws kiag ces nws ntaus nraum tias, kuv txuas koj tes txog tej no, koj noj khwb rwg khaub khwb rwg tais, koj yuav mus koj vaj koj tse qhov ntsej qhov muag ces lawv muab tus kuam pov rau, tus kuam tseem ntxeev hlo ces lawv ce koj cawv thiab, tsis tau xav mus tseem haus cawv no na. Ces muaj qhov twg mas ua ua qaug cawv twb los tsis tau na, yog lim hiam na, tab sis xab maim no lawv ntse ntse lawm lawv tsis tau cawv haus thiab os. Zaum no yog tus kuam khwb lauj no ces muab lub vab los dov. Lub vab mas lawv ib txhia mas lawv ntshaw haus cawv li ces muab khwb xwb, ib txhia mas muab lub vab dov tag toj ntag na, dov kom lawm tod ntag, dov kiag mus lub vab ntxeev tiag los ces rov ce koj cawv thiab, muab cawv rau haus no na. Ho yog lub vab dov dov mus khwb kiag no ces lawv tias ua pais lauj no ces thiaj tsis tau cawv haus. Ces los ces tus txiv qeej ces ua ntej, tus nqa kauj lawv qab, tus nqa kauj nqa lub tsho thiab txoj phuam ntawm lub kauj plig los txog nram qhov rooj tag ces nws muaj nws ib tug txiv coj dab nyob hauv tsev tos. Nws muaj nws txiv coj dab hauv tsev tos, lawv tias, lawv rub lub rooj cawv ces xyom cuab ces cov tub ki txheeb ze ntawd ces lawv yeej xyom sab liab vog ntawm qhov rooj tag tau nroo ntawd na. Los txog ces lawv tias, ua li, lawv hais lus Suav tias, nyib tsib ncuab cim cuab puas cim os. Yus teb ntu tus txiv coj dab teb tias, o, ngub tsib ncuab mas yij vaj xoom tuam zeej, yij theej xoom tuam kiv, laij tshwj meej tshwj lwm txawm mas Zeej laij mas puas cim, kiv laij mas cim, cuab mas cim tej meej os. Ces lawv hais li no ces tus no txiv hluas hais tias, Nkees yim meej tab yog nab tsib txwv li yog xwm faj. Tus hauv tsev tom dab tau hais tias, Nkees yim meej tab mas yog tom suav luj swm txwv mas yog xwm faj. No txhais lwm tom qab hais tias, tus no txhais tias, Nkees yim meej hwm yog nab tsib txwv li yog xwm fwm os. Nkees yim meej hwm mas yog tom suav luj swm txwv mas li yog xwm fwm os. Txhais tau qhov no tag ces lawv mam li muaj dab tsi lawv mam foom kom los no xwb. Ces lub nkauj plig ces los xaus rau qhov no na. Lawv foom kom rau yus ces lawv tsuas foom tias nkauj plig mus qhov twg lawm no ces hauv tsev no thov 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 ces lawv tsuas foom, li foom txiv xaiv tej txiv xaiv plig xwb no mas. Ces lub nkauj plig ces tag rau qhov no. Ces piav qhia li cov me nyuam tias yog tus twg khaws tau li no ces mus nqa nkauj thiab nqa laib mus ua txiv qeej thiab ua tau. Tsis muaj dab tsi, kuv tsuas hais li no xwb na. Hais no ces hais thov txim os. Cov txawj cov ntse cov paub tshaj saud ces tsis cas pes moog los ua cas. Tab sis tej no kuv yuav hais rau kuv tej xeeb leej xeeb ntxwv tej me tub me nyuam, cov tsis tau paub los cov tsis tau hnov. Yus kuv laus laus lawm kuv lam kaw cia rau tej me nyuam khaws cia sab dab muag xwb os na. Sawv daws nyob zoo os.